Nyang bèk. Parak antara tanyoe ngon imum ukuran lhèe boh rukon panyang. Nyan hanjeuet. Lhèe boh rukon panyang. Nyan meunyoe ka parak leubeh daripada lhèe boh rukon panyang antara tanyoe ngon imum, nyan baru kira bateue qudwah. Itanyoe tadong. Tabaca Fatihah. Imum geurukuk, ka geurukuk, itanyoe mantong baca Fatihah. Ka geuiktidal. Itanyoe mantong baca. Padum boh rukon ka? Rukuk saboh. Iktidal? Hana kira saboh rukon nyoe. Iktidal rukon paneuk. Nyan hanjeuet upanyang inan. Hana peue-peue tatawöh upanyang-panyang bak iktidal, hana huköm upanyang bak iktidal. Iktidal ngon duduek antara dua sujud hana jih panyang-panyang. Cit meukarat inan. Maka iktidal hana kira satu rukon panyang. Kira satu rukon paneuk. Ka saboh teungoh. Saboh teungoh kira kan? Geusujud. Padum boh ka? Dua boh siteungoh. Duduek di antara dua sujud, baru lhèe boh. Meunyoe ka geusujud nyang keudua, baru hanjeuet lé tanyoe. Nyan baru hanjeuet lé dong baca Fatihah. Meunyoe mantong cit tadong, mantong cit tadong tapeusempurna Fatihah, nyoe parak. Nyoe hana taparak, tanyoe bateue seumayang. Ha, hana lé muwafik ngon imum. Tapi meunyoe mantong lhèe boh rukon panyang, silahkan sempurnakan Fatihahmu. Wajéb. Meunyoe ureueng muwafik. Nyan beda muwafik ngon masbuk. Tapi meukarat cit nyan. Di bak beudôh ka keudua ndeuk tanyoe ka trép lom bak sujud bak nyoe bak jih lom. Jeuet, hana peue. Tiba Fatihah ukeue lé muka. Hana masalah. Jeuet lah. Hana masalah. Yang penting. Ha. Yang penting bèk leubeh lhèe boh rukon panyang. Masa seuyokya jih imum nyoe geubaca rukon, geubaca Fatihah dan geuba ayat nyang seudeurhana. Bèk panyang that, bèk paneuk that. Apalagi jamaah nyang na i likot hana mahsur. Artinya tidak tertentu, hana geutu'oh lé imum toh keumauan jamaah nyan. Karena kon ureueng nyang biasa berjamaah ngon gobnyan. Pane jamé dan pane ureueng baru seumayang keunan. Ka hana tatu'oh lom. Nyoe hanjeuet peupanyang-panyang. Hanjeuet bagaih that. Meunyoe nak su seumayang tanyoe sempurna, bèk meukamat, makon sah jadi kuhai sah. Kuhai na sah. Nyoe perbedaan jih. Nyang ka jeulaih? Bak na jeulaih. Nyang keu nyang peugah bunoe kupaih lé toh masbuk. Meunyoe hana balok. Ya kan? Nyan nyang na watèe tanyong peue masbuk, ureueng teulat. Nyan hana ilak nyan. Toh teulat jih payah peugah lé, baru kira masbuk. Ukuran antara jih takbir ngon imum rukuk hana lot lé satu sigoe kheun Fatihah. Nyan baru kheun jih masbuk. Ban meuteumé sigoe kheun Fatihah, geukira meusigoe ngon imum jih takbir sekalipun ka trép meunoe, tapi geukira jih muwafik. Kadang meuteumé kheun Fatihah. Sempurna Fatihah miseue ikheun. Maka bèk lé ureueng masbuk berbimbang ngon sunat. Bèk lé. Bèk lé. Karena meunan masbuk, itanyoe masbuk, urusan kheun Fatihah laju. Hana lé urusan kheun Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira inan. Nan lheueh teukeubit, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bèk lé kheun auzubillah. Auzubillah sunat. Nyan kheun laju. Hai kon hana lôn bri kheun. Beugi si masbuk nyang han lot lé satu kali Fatihah. Kan karena jih mengejar jih tu. Mengejar meuteumé tumakninah lam rukuk. Keu nyoe nyang biasa, hai nyang ka biasa teupeubeuet. Hana teutinggai teukan. Jadi, nyoe Fatihah, cit Fatihah teukeue. Lagèe nyan Allahu Akbar. Tapi hana tinggai, cit hana rab bak até, mana, tapi hana, cit hana rab bak até, cit teuputôh bak amin cit laju. Nyan meunoe, ah. Wajib Fatihah. Ka geujok mudah teumita payah. Alèh nyan nyang na meutamah balot pun teupeugah kheun tanyoe. Nyan kon nyan nyang balot jih teupeugah kheun, kadang meuteumé cit sigoe nyan. Oke, lôn teupeue meunyoe memang hana sagai. Hana jih kan, tapi nyoe ketika nyoe nyang jeuet pikiran nyoe. Nyang teupeugah hana tayue. Nyoe nyang teupeugah hana tayue. Oh, beuna hati nyoe. Awal nyang teupeugah hana tayue. Hana hati ka teupeugah.